قناة أبو عمران المباركي تقدم. الحمد لله رب العالمين، وبه يستعين في أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف اللهم مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. معشر أحباب، murobbi kiram, musolli báiyain, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allar dhoóñr neemot, Allah subhanahu wa taalar fodol añárar uore, Allah subhanahu wa taalar ehsán. Endilla mojlisor mazé aijja boói faijjí dé. Manúic hom óileyo kiyór zoriya maincór hañsé hóbor no foóñse, yíanor zoriya manúic hom dahá zar. Lakin hóbor dui din tin din agottú bóli foóñsito, incáallah manúic yáttin aró bec óito, zeén niki ar agor jalsar mazé endilla bec óiye. Ízan añára aijja onorár muúntu hádir óiyi dé endilla añárár báiyain ziín niki duk goríyoré, ham hóros fálaiyóre aiccé dé, ze wadagán diílam onoráre, cómbar incáallah ar motto tokrir óibo bóli ze moudú uwá cúru goijjílam, íba no fura bóli wada goijjí onorár loi. Geldé háftar mazé accíl wada, lakin aññí mocgul accílam, mosruf accílam, báiyaindóre hoiyí dé, háfta íbar mazé no fariyum, toi báiyainde háftar mazé faribó né fusár loiyóre, toi aññí ítararé hoiyí dé, halas, e háfta tóile e háfta incáallah añárár wada hélaf noók, zeén wada goijjí wada yían fura goríyum. Muminor sifator bútotti wada gorí baade wada fura gorón, munafikor sifator bútotti wada goríyoré wada hélaf gorón. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala onorá bekkúnore jaza hér douk. Fúni mottor onorá yíanor mazé hádir óiyo dé, aiccó dé, yar baade boiccó dé yíanor mazé Allah subhanahu wa taala bekkúnor guná maf gorók. Allah subhanahu wa taala bekkúnor hajot fura gorók. Allaye bekkúnore jonnot nosib formok. Geldé doros aw niki zibá niki yar agottí muhadara soli giyé goi, añáttu monot uiththé dé ze hadís uwá niki corit foóilar yíanor mazé, ízan buzíba dé diyán corit óibo waz ibár moudú kiyór babote, mukhalafat az-zuwaj aw munkarat az-zuwaj. Gelde corit hótom óiye, aijja noiya corit cúru óibo. Incáallah, corit ín añárar báiyainde tesjil gorí baade zattí niki lager, báiye báiye hóbor dile, yá añáre, yá niki añárar báiyain zetará niki boittó aiccé tesjilat, ítararé hóbor dile incáallah corit ín faiba. Añára acá gorír añárar báiyaindótti faiyúm bóli. Ídan corit ubár mazé ze ahéri hotá hoóilam, íba takriban takmila no gorí, fura no gorí. Kiyór babote? Rosúl sallallahu aláihi wasallame صنفان من أهل النار, dui kisímma manúic zuzukiwala, لم أرهما, Allar nobiye hoódde, dui kisím manúic ín mui no dekóm. Yíanor babote kessú túra gorí hoóilam, lákin coritor mazé fura no. Yíanor maáni torjoma gorá no za, eddók hoiyé ar eddók táigiyé goi. Te Rosúl sallallahu aláihi wasallame dui kisím manúic ín zuzukiwala bóli hoiyé, Allar nobiye bóle no deké, ín hon tará? Hoóde ek koum, yaáni hodún جماعة من الناس, koum hodún, ítarar fáñti hoóde átor mazé hodún bet. Bet ín hondila, zeén niki hoóde gorur les. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Hoóde átor mazé bet ókkol gorur lesór dóilla, ín loiyóre maincóre fiçe de, maincóre maredde. Bekusúri hánna eggúani, ídan manúic ín zuzukiwala. Ar ek kisím maiyafuain, نساء كاسيات عاريات. Hoóde hodún maiyafuain gúijja, lákin agúijjar dóilla, yaáni hoor finné, no finé fán. Kasiyat mani finné, ariyat, eib no goijjó finné, lekin ítara hoóde lendha. Ari mani insánore, أنت عريان, tuñí lendha niki, en hoóde wa, Arbi zubanor mazé. Yáyo Rosúl sallallahu aláihi wasallame hoóde ítara gúijje, yaáni hoor finné, lekin kaánnu no finé fán. Kiyólla? Hoóde ze hoorgín finné fírfiri fatol, bútore ki asé ki nái bekkúlun dahá zar. Yaáni no finé fán. مميلات مائلات. Ar ítara áñçibó de yó hondila goríyoré, keénnu dhékka fataijjá. Ítarar kolob, nauzubillah, hoicca fuaindór uzu. مائلات مميلات. Rastat ítara engorí kiyólla áñçedde, hoor finné no finé fán, zeén niki ya burká hodún neille dé, íin de burká no aslan, íin aró fitna bicí, burká nam de, lekin ham no. Agor burká cáda accíl, hala, sáda, kussú nái, la rongil, la ful asé, la niki tirtir asé, la fussus asé, la zolzola de cis asé. Maiyafuaye finíleyó izzot goríyoré fintó. Burká finíleyó saá nozaitó. Burká finí izzotor sáte zargói, ítararé uzu hone saibó? Zeén hawar dóilla hala. Lekin ya ze burká ókkol neelar, zetará niki aijja burká ókkol banar, iín cúndorolla banadde, izzot sólibolla noó, burká finíyoré maincé nodiké fán gorí solibólla noó. Yá maincé íin dekíle aró bicí saá zar maiyafuaindór uzu. Maiyafua íbaye fisótti fús-fús hodún diyé, átor mazé diyé fús-fús. Yárbaade niki burkár mazótti diyé, hañsátti diyé, maná tui íba fustánor dóilla óigiyé goi, burkár dóilla nái. Índila uggúa burká finí zadde óile bekkúlunor suk íkka zaibou. Agede cáda accíl dé, izzotor sáte zargói, honíkkaye nosár. Yá maiyafuainde aró maincé saibólla bóli índila tuaiyóre kinedde. Model. Hóde íba ahéri model neille de íba. Ídan burká añárar maiyafuainde yá finédde fúçailla, beizzotolla. Izzotolla noó. Aññí izzotolla finídde óile añár burká kussú notáa foribóu, cáda ó foribóu, hátta maincór suk nozafán. Onoráre nosíha dir, añárar góror mazé aijja zeéngorí fari éngorí, yaáni maa bonaindóre, bibiyaindóre, índila burká nofináibolla. Ín bilkúl burká najaiz burká ókkol ín. Kiyólla beçaindór suk zaibou, maiyafua íbar saá zaibou, aró burká íba fatol óiye dé óile bútore maiyafuaye ki finné iínoddá dahá za. Ídan burká hóde íba sálar dóilla ó foribóu. Fatola noó, dhañço. Yárbaade dhoóñr ó foribóu. Índila matáttu lóti théng fán, kussú dahá nozafán. Yar burká bicí afsús lage dé burká ókkol. Hátta baáz ulama ókkole hoódde, zetará ín banaiyóre biser, guná hoóde ítara loibó dé uitarár. Kiyólla? Ze hoóde ekkán bálai dahá diyé dé óile, goijjé dé óile, yían sai maincé goijjé dé óile, sóab bekkúlun ubáiye faibó. Yáyo ekkán burai, íbaye nocór goijjé dé óile, guná íbaye loibó bekkúlunor. Tuñí ín nogoittá bóli maiyafuainde ín faitó né? Tuñí báiffo dé siríf fuicá, thiañ, duniyar sáta. Lekin aijja manúic iín loiyóre hóraf ói zaibói dé, gumráir mazé fori zaibói, yían honódin no bafe. Siríf keéngorí thiañ zoma goríyum, keéngorí fet solaiyúm. Yían loiyóre ítara aijja duane duane ze burká ókkol baçer, ze burká ókkol biser, Allah añárar báiyaindóre hedayot gorók. Mumkin ére aró aksar bec sailé añárar manúic híinor ham gorédde. Asé añárar jamaat baade ende jamaat, lekin bec fúna za, onorá suké dikóro, hala hooror ham gorédde ín bekkúlun añárar jamaat ókkol. Ízan aññí yián hoóidde, mumkin coriyotor duara añárar báiyain iínor hanor mazé foóñsedde óile, Allah hedayot dedde óile, ítara guná yiánottú basi faribóu. Zeéngorí fari éngoríyoré musolman báiyaindóre gunáttú keéngorí basaiyúm, munkarottú keéngorí basaiyúm, hórafottú keéngorí sóoliyúm. Siríf yíanolla bóli onorár muntí e hotágin hoówa zar. Yárbaade hádisor mazé aiyé, mailatun mumilat, ítarar áñçaiyó, onorá hoói faro, maiyafuain hodún asé dé, áñçi báccot bout dhílla gorí áñçibou. Kiyólla áñçedde eén goríyoré maincé íbar uzu saán né yíanolla. Ze maiyafuwa dindar óibou, Allaré dhoraibóu, íbaye áñçibóu de edda córmaiyóre, dhoraiyóre, assé assé, durótti goríyoré. Lekin hodún maiyafuain asé dé, beçaindór mazótti siri firi zaibói, áñcibóu, hotá hoibóu, matibóu, etor kúcbou lagaibóu gaar mazé. Hátta maincé íbattí kúcbou fa fán, íbar awasó fúne fán. Ítan áñçar mazé bout dhílla áñça asé. Áñçibóu de fori za fán goríyoré, yáni ki telainna melainna goríyoré áñçibóu. Hátta maincé dekíle maiyafua ibá hóraf, maiyafua ibár hásiyót hóraf, hásolót hóraf, maiyafua ibáye honíkka larenne saádde. Onoggúa maincé ót fain dila maiyafuaindóre. Ítan inor hotá hoódde Allar nobiye. مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت. Ítarar matár sul zuñça zibá bañdíbou íba jamalor cuttali fán bóle. Deikkó né? E añárar maiyafuain diya melat zaibolla matá íba bañdíte au banaite 1 gónta 2 gónta lo. Matá íba bañdíbou de 100 thiañ diyóre. Háito notáile hozzo gorí loiyúm, lekin matá íba bañdíyum. Maincór muúntu fúçai goríbolla. Hál íbaye Rosúllar hádis yián fúinne né, zainne né? Allar nobiye hoói de, ze maiyafuain de néki zuzukot zaibou. صنفان من أهل النار hoiyé de, dui kisímma manúic. Íntu bútotti e maiyafuain ín, zetará néki matáre banaiyé de, usol goijjé de jamalor cuttali. Jamalor cuttali honnán zibá, سنام الجمل buli hoó. Ítan maiyafuain de ya zibbat de de zaríba zetó tuli fare uor mikká. Tuñí kussú tuilló de óile aññí tuáñttin aró bec tuliyum. Mosálan, mela yiánor mazé aññí giyí eddók tuillí, saáidde maiyafuain de añáttin aró bec tuillé. Ítan aññí aiyédde melar mazé ki goríyum? Aró bec goríyoré tuliyum. Tulí nofarídde óile ére sáta mata boóut gólai diyum. Sulor bútore índila hodún cis asé duanor mazé. Ek dorzon guñça gólai diyé de bóle matár sulot. Íbattí sul hom ódde óile. Sul bicí óile de ín diya noforer, ekkán diyan diyedde yó dóribolla. Ze tarátti sul nái, te onorá hoibá de, "Moloi sáb, tuñí keéngorí hoói faro ín?" Maiyafuaindór hóbor ókkol asé dé, boóut maiyafuainde súal ókkol goré. Endila endila. Hodún dindar maiyafuain asé. Hodúne gorí baade fúnile fusár lo. Endila górwali ókkole melat zadde nodikenne. Aiyóre nohoónne hocómoré zóojore, endila endila hálot maiyafuaindór. Ídan baáz maiyafuaindótti sul notáile duanottí sul hodún kini ané, zibá baruka buli hoó. Ín morotfuaindé yó istemal goré, maiyafuaindé yó goré. Rosúl sallallahu aláihi wasallame laánot diyé, ze maiyafuaye sulor mazé banaiya sul lagaiyé de óile, finné de óile, íbaré baruka buli hoó. لعن الله الواصلة والمستوصلة. Sul loiyóre wosol goijjé dé. Zibáye gorí diyé íbar uore yó laánot, zibáye goijjé íba yó laánot. Ídan baáz maiyafuainde sul íinoré zúñça bañdé dé bicí dhoóñr goríyoré. Índila dhoóñr goríyoré bañdón, usol gorí bañdón, bilkúl nazaiz, haram. Hoóde Jamalul Cuttali dóilla, لا يدخلن الجنة. Allar nobi hoódde ahérotti hádisor, hoóde ítara jonnotor mazé nogólibou. Maiyafuain íin ar zetará néki bet hodún loiyóre maincóre fiçedde, gorur lesor bet, ولا يجدن ريحها. Hoóde jonnoto nogólibou, jonnotor kúcbu yó nofaibóu. وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Allar nobiye hoódde, jonnotor kúcbu boóut duróttu lóti faa za. Lekin ítara jonnoto nogólibou, kúcbu yó nofaibóu. Ar uggúa hádisor mazé aiccé dé, jonnotor kúcbu 500 bosór rastar agottí hoóde faa za. Zeén néki mosalan mosóit yíanot kussú kúcbu bicí gáwi uwa diyé dé óile, fawwah uwa diyé dé óile, mumkin añára rastattí abáccot faiyúm. Ídan 100 háñi, 50 háñir agottí nofair, mosóitor boóut 1 mail agottí nofair. Yíaye hoóde jonnotor kúcbu 500 bosór rastar agottí lóti faibóu. Lekin manúic iíne, maiyafuain iíne hoóde tókde jonnotot gólibou, kúcbu uddá nofaibóu. Ídan yián hottór sáza, hottór ekab, e manúic iínolla de, maiyafuaindólla. Aijja keéngorí añára fúçai goríbolla, melar mazé añár toóñca deháibolla, añár zúñça deháibolla, hodin, 1 sát, 1 gónda, 2 gónda. Lekin tuñí Allaré naraz goródde yían nóbafo. Nizor nofsóre kúci goríbolla hodún toddóilla maiyafuain, honóre beçaindór mazé bobí de noó tui. Ódode toddóilla maiyafua. Íbaré deháibolla bóli tui Allaré naraz gorí, Rosúloré naraz gorí, ettór sáñza tor gaawore aibó de yían nobáfiyoré, idan íin nogoillé keén óibo de falla? Mumkin nógoró de óile hodún gunátti basi faijjó. Foóla cúrut laánotottí, yárbaade ze jonnotolla bóli añára aijja duniya yíanor mazé nuáz dua forídde, bálai gorídde, buraittí duré tákidde, hórafottí basidde, aijja índila ekkán jonnot hárái felaiyum, siríf melalla bóli, fúçai goríbolla. Idan añárar kolóbor mazé Allar dhor asé de óile, iín torók gorí fariyúm, cúr di fariyúm, lakin monzokká solidde óile honódin cúri nofariyúm, eri di nofariyúm. Índila mukhálafator bútottí السهر على اللهو واللعب المحرم. Hóde rait fálai don kélar mazé, melar mazé hás goríyoré. Tuñí mela háiyo, kussú nái, assé gorí górot zoógoi. Báz manúic noza. Yáni ki tas kélaibolla, yá domna kélaibolla, yá hárahári, íin de aró osól maná de zibá niki lothari, hárahári asé, íba maná. Índila báz melar mazé íin ókkol solé. Ídan iíno mukhálafator bútottí. Índila onoráre hoóilam, melar din dañrí háçi felon, aijja dula ók, aijja ende melat zadde manúic ók. Baáz maincé melar mazé fúçai gorí za, sáf sutura gorí za, sáh maná no, aijja tuñí gaa dúiyoré noiya bazu finí, noiya lummal finí zon. إن الله جميل يحب الجمال. Allah bicí cúndor, Allaye cúndor gán fosón goré. Ízan uán hoóde fosónor bútotti noó, aijja dañrígin haçiyoré, índila mela cóbar mazé zon, índila melar din dhuláiye índila dañrí haçi félon, ín bekkúlun munkaror bútotti. Dañrír babote bicí hádis ókkol aiccé dé, haçon maná. Onoráre yar agor muhádarar mazé ziín hoón asé hoilám. Lekin yíaiyó uggúa monot gorí dir, Allah subhánahu wa taala añárár báiyaindóre hedayot formók. Maincé buzé dé dañrí rakón súnnot, rakíle hoóde faribóu, norakíleyó faribóu. La wallah, yían mofhúm háte, bicí golot. Rakón hoóde wajib. Wajib torok gorón guná. Ze uggúa insáne wajib torok goijjé, yían guná óibou. Añárattú endila óigiyoi goi dé, zehón aññí fottí din haçi, añáttu ar ehsas nái. Guná yían gunár dóilla nolager. Lekin ekkán ciz atikká tuñí goijjó dé óile, ó Allah, ettór keén guná goijjóm mui, ettór keén burai goijjóm, en hoi dilor mazé Allar dhor aiyé, toba gorani aiyé, Allattú maf saá za. Lekin ze bonda óiye ekkán ciz hámica goríbou, ítattú endila ói zagói dé halas, aidi hán, fottí din gorídde. Zeén niki essatolla hodún filim, Hindi filim asé, Ameriki filim asé, Bangala filim asé. Uggúa maincé filim fottí din saá. Ítare tuñí guná hoilé ítattú keén óigiyoi goi, saáite saáite íba aidi óigiyoi goi. Lekin ar uggúa maincé honódin nosaá, atikká eddin fúañijja aijjar fúañti boóiyoré saiyé. Sai baade íbattú góror mazé aiyóre keénnu ki moijjé fán, íbaye dhoóñr ki goijjé fán, afsúsot táai zaibou goi. Mui keén aijja ettór burai goijjóm, ettór ki mukhálafa goijjóm, moré hone hoiyé filim saibólla, ó Allah, tuáñttú maf somor. Íbaye sailé ehón uzu banai nuwás foribóu. Kiyólla Allar nobiye hoiyé dé, honikka guná goillé, uzu banaiyóre di rakát nuwás foillé, Allah ítar guná yían maf goré. Keénnu íbattú zena goijjé fán, aw niki dhakati sur goijjé fán, dilor mazé dórfarani aái zaiboi. Íba aram nofaibóu, ílla mosóllat boóiyoré sukór faní félai faijjé dé óile, hañdi faijjé dé óile, yár baade dil thánda óibou dé. Muúmin hoóde íba endila ekkán mukhálafa goijjé, hóraf goijjé, íbar dilor mazé ocánti. Cánti hoóñtte faibóu dé, Allaré razi gorédde óile, toba istigfar gorédde óile, endila bálai gorédde óile. Kiyólla buli hoóde, honikka burai goríyoré bálai goijjé dé óile, Allaye bóle bálai yíanor duara buraigán maf gorí de. Zeén niki hádisor mazé aiccé, "وأتبع السيئة الحسنة تمحها." Guná goijjó, yár baade bálai goró, Allaré razi goró, Allah subhánahu wa taala tuáñr guná uán maf gorí dibou. Endila Allaye Kuranor mazé hoódde, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Hoóde zetó bálai goríba, bálai goríba, tuáñr hodún burai accíl dé, iín ekkán, ekkán, ekkán bálai goríba dé yíanor zoriya uán maf ói zargói. 10cán bálai goijjó, 10cán burai maf ói giyói. 100tán goijjó, 100tán. Misal, Kiyólla Allaye hoódde, "إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين." Yián tazkira bekkúnolla. Hone burai nogoré, hone guná nogoré, añára bekkún gunágar, rati dine guná gorídde, hóraf umma de, lekin bálai bec goríbolla sai. Toba istigfar gorí, Allah subhanahu wa taala guná maf goré. Hatta niki uggúa insáne zuúrottu lóti asórottú fán kessú guná goijjé dé óile, íbaye uzu banailé, uzur fanir fáñti fáñti íbar guná bóle zuúrottu lóti asórottú fán goijjé dé ín maf ói zaibói. Eddúrot de aiccé dé hádisor mazé muk dúiyo niki, muk dúar fáñti fáñti ahéri katra, ze fanigín thepper thepper fori zaibói, tuáñr gunáye hoóde katra faní inor fáñti fáñti fori zaibói mukór guná. Át dúiyo, átor guná, zibá niki kinkinittí faní zóri foribó, gunáye hoóde zóriyóre fori zaibói. Zeén gasór fata fúana cúana ói zailégói, zóriyóre fori zagói. Yíayo insánor guná hoóde, háta hoóde yían, eéngorí zóriyóre fori zagói. Ízan guná goijjí dé óile eén nogoríyum dé, toba fisé goríyum, sár mottí goríyum, háilla goríyum. La, ehón guná goijjós, ehón toba gor. Háillalla rakí nodis. Hál tui hoói faros né, háilla fán ziañta tábi né, náki Allar ottí toré aijja loi zaibói? Onorá fúno baz, tuáñr muúnti cúkkurbaré dikkó cónibare fúnodde manúic mori giyé goi. Bicí no, añáttu endilla wakiya óiye. Añár dorza mazé aiyóre dorza baijjaiyé, manúic biyaraimma. Dorza baijjaiyóre hoóde, "Cék, añáttu endilla endilla óiye." Bicí dabai goijjí, boóut dhakthahánaত giyé, lekin biyaran gom noór. Aññí manúic íbaré awwal marra dekídde. Hoicca manúic, biyá cádi goijjé, fua sairgúa fañssúa óiye, éddur burá noó, aijjó hoicca, cúndor. Manúiccúar awwal marra dekír, hotábattára hoiyí, íbaye enodde hoiyé dé añáre ki záñri di faribá né? Lekin záñri nofarí rastar mazé. Toi baade manúiccúattí ziyán zorurot laiggé yían loiyé añáttu. Tarfor din cúkkurbar iín, cónibare dhakthahánaত giyé. Dhakthahánaত giyé cónibare, dabai goijjé, háillalla rakí diyé. Íbar gór Mokkat, hoóde roibare aibó dé. Ízan roibare biínna dhakthahánaত giyé dé, íbar mazé mori giyé goi. Ar wafes góror mazé aái nofaré, ílla mora ainné dé íbare. Ízan cúkkurbare hotá hoiyé dé gom manúic, hondilla cúndoijja manúic, hoicca manúic, sáh biyaram asé, yar agottú biyaram óiye, lekin biyaram ói gom ói zagói, biyaram ói gom. Íbaye hoói fare né aijja Mokkattú neeliyóre Jidda moribó dé? Hoói nofaré. Étolla hoówa zadde, háilla toubá goríyum aññí. Imkin tuñí aijja raitta gúmor mazé mori zaibagói. Imkin é tunor mazé honó rastat neilló, garí ekká de aiyóre tuáñre maijjé dé ekkuare mori giyégói. Ar tuñí garí solode manúic, garí loi ki gorí tez salaiyó, ehón mori giyégói. Endilla ekká de wakiya óiye dé, baf bóle górot aiccé juma foriyóre, maattí hána maiggé. Maye hoódde aññí Jidda zargói, tuáñre hána di nofaríyum. Fuaye loi zadde Jiddar mazé garí loi. Bafe hoódde, añáre duwá hána diyóre zoóna, yían de thaim nolaibo. Hoódde tuáñr ín tuñí hoó, aw haddama asé, haddamaye dibo. Bafottí bezar laiggé. Hoódde zo, Allaye tuáñráre wafes no anók. Ruhu, Allah la yuruddakum. Mafuaré hoiyé diya. Allah la yuruddakum. Wafes Allaye. Íbaye honó dilottí hoiyé dé né hotá yían? Íbaye zubanottí hoiyé dé. Guccáye. Sóya. Ítara górottí neeli giyé gói yían fúinne, hoódde fottí din hoóddin dilari. Mafua neeliyóre cumesi hoóde, dóra, eddurót foóñiccé dé. Garí leha háiyore, diní zon ehón mori giyé gói. Baforé telefón goijjé, yíanttí cumesittí 10 minótor rasta ariya. Baforé hoódde, folana tuáñr fua, folana tuáñr bibi. Hádis óiye mori giyé. Baf bóle ehón foolor dóilla ói giyé gói. Ehón añár loi hotá hoi zadde. Bafottí uán monot uiththé. Allah la yuruddakum. Allaye tuáñráre wafes no anók. Eén hoiyé dé, yían Allar ummá de kobul gorí félai diya. Bafor dua fuaindór uore kobul ó. Dua al walid ala waladi aw li waladi mustajab. Añárar fuainde no buzé dé. Buzí baade yó ítara yían loiyóre amól goittó nosá. Bafe guccár ottór mazé boddua de. Allar ottí dua yían kobul goré. Etólla bafaindóre naras nogorón. Bafaindóre razi soón. Bafaindóre kúci rakón. Ar bafaindóre hoówa zadde tuáñra yó dháñgori boddua nodiyó fuaindór uore. Yíano golot. Kiyólla tuñí boddua diyó fuawá ehón hótom ói giyé goi. Tuáñlla buli faida noór, bicí nuksan óibo. Kiyólla, ze fuawá tuñí duniyar mazé eri zaba goi, fua íba bála óiye dé óile, tuáñlla buli hoboror mazé. Íbaye ze ebadot gorér, dua durus forér, iín bekkúlun tuáñr hañsé foóñser goi. Ya zehón niki tuñí boddua di fuawá mori giyé goi, hál kussú foóñsibar asé né? Nái. Etólla fuaindóre hoóde, Allaye fuawáre hedayot formok. Allaye islah dók fuawáre. Eén hoiyóre bála dua gorón, boddua nogorón. Yar baade báz maincé mela cóbar mazé nase, talom diyóre. Yíanor hotá yó túra gorí hoówa giyé, yáttin aró bicí mana de, ze morotfuainde niki maiyafuaindór libas finíyore. Rosúl sallallahu aláihi wasallame hádisor mazé formaiye, لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Hóde ze maiyafuainde morotfuaindór libas finíbo, au ítarar dóilla goríbo, ítarar uore laánot. Índila hodún maiyafuainde beçaindór libas goríyore bóle háfla goré de, kúci goré de. Nizor hane fúinne de índila. Báz melar mazé kúci goitté goitté ki goré de, maiyafuainde beçaindór lamba bazu finé, lummal finé, sak finé. Híba bóle beça boinne de, ar uggúa maiyafua dhákottí bou boinne de. Kúci goré de. Allaré naraz gorí, ze laánot niki Allar nobi diyé maiyafuain ínor uore. Hóde ek sátolla, 1 góndhalla, hísan 1 góndhalla Allaye jaiz diyé? Nóde. Toi aijja keéngorí aññí Allaré naraz goríyore, kúci goríyum. Baáz maiyafuainde goré, baáz morotfuainde endila maiyafuaindor nehás fini, endila boóut bazi ókkol goré. Yíano mela cóbar mazé bilkúl mana. Endila hoóde melar mazé Ingilizir dóilla gorón, Górbor dóilla, kaferor dóilla, bazi adde toóñca ókkol. Zeén ítara goré mela cóbar mazé, añárar melar mazé yó fúçai goitté goitté ar fúçai goríbolla rasta nái de, zu nái de, hodún Allar ducmon, musolmanor ducmon, kafer ókkol, ítarar dóilla bazi gorón. Allaye bekkúnoré sóolok basok. Ín hondila ítara aijja dúcor mazé saiyóre. Honó endila kaferor mela giyé dé no, mumkin uggúa addán dhoóñr óile giyé dé dóro na. Hontí dikédde. Dúcor mazé hodún filim ókkol nuanér, ítarar mela cóba no dahár, añárar fuainde ín tilodde. Aijja añárar fuainde gassát ín hontí cíkké dé. Zehón baáror maincé kafer ókkole gorér, endila dikér, añárar fuainde yó gorér. Yián halal né, haram né, jaiz né, najaiz né, iínor sual nuaiyér. Ítara kiyólla goijjé, añára yó goríyum. Hátta eddúr uddá asé dé yá, hodúne suloré lamba gorí fóni fineddé. Hédinna fua uggúa dekíyoré matár mazé fónir dóilla ettóra. Bicí afsús laiggé, ammúk laiggé. Añí hoódde yá, morotfuainde yó fóni, kiyólla sul hoóde uor mikká dái nuaiyé fán. Ar hodúne ki gorér, bákla bañder fisottí. Ín añárar jamaát baade ende gorédde asé, lekin añárar jamaát yó foóñiccé goiya. Añár nizor suké dikké añárar bañli fuain melar mazé suloré fissá goríyoré bákla uggúa bañdí diyé. Au refót ókka de bañdí de, bákla no bañdíle, bákla hoilé onorá guccá óiba, céke ziyada gorér riwaya, maalec, bákla no. Refót, mattát, mattát yían honó ende mattát no, cúor mattát yían. Yíanor dam kin 10-15 thiañ kinon. Ende tuáñlla buli thiañ bañdí de mattát dibo niki, ítar sulor kimot uddá zaiboi. Yían bañdíle maincé mumkin ítare fúañijja ókkole tecera goríbo. Tul sul raikkó de edda 150 thiañr, mattát diyó de dui gurucor. Ízan endila mattát no dibo íte. Zeén sul raikké, endila moónga mattát dibo de. Ízan hál yar agottí honódin dekkílam né? Añárar fuainde suloré fissá, yar baade niki dori bañdón. Ízan iín hontí loiyé dé, óde dé kaferottí. Iín kaferottí aiccé dé. Kaferor fuainde gorér, musolmanor fuainde loiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, "من تشبه بقوم فهو منهم." Ze hoóde ze koumor dóilla tacabbuh goijjé, íte ítarar bútottí bóle. Nauzubillah, aijja aññí gassat Michael Jackson goijjí dé óile. Gassat Kuboriya, bout dhílla nam ókkol asé, añáttu golotor falla. Ízan gassat Diana. Iín goijjí dé óile nam uddá Ingilizir nam ókkol no. Ízan ítarar dóilla tacabbuh goijjí. Maanatu añár dilor mazé ítaralla muhábbot asé dé. Aññí dei no fari de maincór dóilla honódin gorím né. Farar mazé uggúa añáttu ducmon asé. Ítare suk duwá háille dei no fari de. Íta neillilé aññí góli goi. Háli íte bazu finné de endilla bazu aññí finíyum né? Añáttu táile edde bazu íba gom accílam de íte loi aññí loi, masalan, fúañijja accílam, endilla uggúa bazu accíl añáttu, íte finíle aññí fintam de. Bazu íba guccáye ki goríyum? Kuçi kuçiyóre gumá amat félai diyum. Ítar dóilla ken bazu finí, íba añár ducmon. Óine no, onorá kéyal gorí só. Íte noni añáre ettór galali goijjé dé, íte noni añáre maijjé dé, íte noni ehana goijjé dé. Ítar dóilla ken óiyum aññí? Aijja hodún kafer Allar ducmon, tor ducmon, ze tarátti niki Allah subhanahu wa taala fak ói táito hoiyé, kaferor muwala gorón, táidon, ador muhábbot gorón haram, jaiz no. Aijja keéngorí ítarar libas, ítan hoóde tuñí uottí zehón ítarar libas finíba, asté asté tuáñr bútore yó ítarar muhábbot, ítarar adot, ítarar bekkúlun aái zaibói. Baáz maincé yá, yáni naras noóiyo, óde de añárar hoicca fuain, fen finedde baiththá. Rastat neeledde íin loiyóre, ímkin onorátti góror mazé finíyore fuaindór maar muúntu zaite edde corom laibó. Fuaindór muúntu finí zaite corom laibó. Itará rastat neeledde baiththá fen finíyore. Hodún añçúr uore finer, hodún añçúr nise finer. Ar hodún añçú loiyóre. Añçúr nise óile, incá Allah, mafi mane. Zibá niki añçúr nise nussar rukba ó foribó. Kiyólla auratul rajul minas surra ilar rukba. Ízan rukbar nise óile mana nái. Lekin muckila yá hoddúr finedde, onorá bicí dikór, añára yó dikír. Honó aijja banaiyóre hoóidde hotá noó. Añçúr uore, añçúr guñça dahá zar. Añçú uo guittó mumkin hoitám de, háñ, soli zoggói. Añçúr uore baáz fuaindór rañgódde dahá zar, añçú eçí baade. Uggúa maincé bóle uzu banar, Rosul sallallahu alaihi wasallame dikké íbar rang dahá diyé dé. Uzu banabar cómot rang dahá giyé dé. Étunor mazé hoódde, "Gatti fakhadik. Gatti fakhadika fa innaha minal aura." Yáni tuáñr rang gúro, al fakhid minal aura. Ítar rang dahá don, kiyánno aura dahá diyé fán. Yían mana noóitu buli Allar nobiye manúic ubár uzu banabar cómot mana goittó né, nogoittó mana. Mana de tolla mana goijjé dé, ítan aijja keéngorí aññí garí yó salar, garítti lamiyóre añári duanot góler, maincór loi hotá hoór, íte mone mone rijjal, beça íta, ítar dóilla ar beçain nái edda. Tuñí ítare kissú hoói nofaribá. Mone mone buzédde, mahad gaddi, añár ettór honíkka nái. Kiyólla ímkin fara yíanor mazé honíkka nofiner, íte ezzone finedde. Ízan ítar ettór honíkka asé né? Nái. Íte noiya model uggúa neelaiyé dé, maincóre dahádde. Yían loi íte fokór gorédde, borái gorédde. Lekin uán nobuzédde, innu yían Allar naformani, yíane añáre asfala safilinot loi zargói dé. Baáz maincótti girot asé dé ítara dikíle edda, hóde íte lenda goré zadde. Yían zubanottí aibó dé, eddúró corom nai dé niya, baiththá fein loi rastat neelon. Ítan añárar fuaindór bútore aigiyé goi. Zeén niki bol kélon, endila fajama íin loi haram. Bol kélai faribá mú muckila. Hodún curut asé. Nuwasor októr mazé tíya gorá felon. Endila libas hodún rang, zibá rang gúron, añçúr nise on. Endila hárahári nodon. Áñci matiyóre. Endila ducmoni yó no. Aññí kélaiyum dé uitaré báñgibolla. Hodún fuainde ducmoni rak. Bol kéla baiccó de ende ítare hoóñtte maijjíl, rak yían táigiyói bol kélar mazé rak yían tulé. Ekku maraiyé dattahánár mazé. Háfta jips bañdiyóre fori táke dedda asé. Hálas íte kélaiyé dedda rak uraibólla. Haram. Kélaiyum áñci matiyóre, gól aníleyó núane fán, fóz óileyó nófan, tui fáiz óiye, aññí fáiz óiye, issá óiye na. Bormár alam diyé dé añáráre, fáiz óiye dé yíanot, Náki Bormá azad goijjí dé? Ítan aidi, guccá noóiyum. Kiyólla añára kélaidde dé ador muhábbot loi. Honó zita-ziti noó, ára-ári noó. Yá ikhwan, índila fenin finíyoré neelon bicí munkaror bútotti. Allah subhanahu wa taala cabab al muslimin ziín asé, Allah ítararé hedayot formók. Éindila libas iín nofiníbolla Allah subhanahu wa taala ítararé hedayot douk. Índila Allaye melar mazé neemot ókkol diyé bondaré, neemot ínor cúkur gorón, kufúri nogorón. Ze hána ókkol aijja melar mazé der, iín hondila neemot ókkol. Aijja íinor mazé israf gorón, íinor mazé tabzir gorón, íinoré tokdir nogorón. Yían najaizor bútotti, ítan bekkúnotti neemot íinoré cúkur gorón, neemot íinoré hefazot gorón, bec bec fálai nodon, gorif gonda asé íntararé don, índila jamiyat asé, bicí baiccé de óile índila ítararé dile, ítara fara fara zaiyóre degói. Baaz maincé melar mazé israf goré, tabzir goré. Yían manar bútotti Allaye hoódde, "Innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin." Tabzir goré de ítara bóle cótanor báiyain. "Wa kana shaitanu li rabbihi kafura." Cótan hoóde íba yá Allar loi kufúri goijjé dé. Tui aijja keéngorí índila hoóde neemotor loi tabzir goríbi, israf goríbi. Yar baade niki baaz maincé biya cádi goríyoré kaferor decór mazé zagói. Alhamdulillah, añárar bútore de dur cótti nái. Aijja baáror dec zaibolla de cótti nái, kaferor decót keéngorí zaibou, yían onoráre hoówa zadde noó. Toóu ceriyotor mazé yían mumkin endila maincór hañsé foóñsibou de, zeén niki thiañ fucá asé. Yá añárar Bañalir bútore, Bormáwalar bútore eddúr fucá foóñiccé goi de, yaáni malayin loi kéladde asé. Te zehón aññí malayin loi kélair, aññí biya goillé ki mana añáttu aijja baáror decót zaibolla, kaferor decót zaibolla? Hóde aññí Birtaniyat zaiyum, Faransa zaiyum. Kiyólla? Hóde shahr al asal. Fúno onorá, modúr mac bóle íba. Añárar Bañali ókkole modúr mac en hoibó. Arbi ókkole shahr al asal. Hóde íte biya cádi goríyoré modúr mac. Modúr mac íba Mokka Córifot goillé noódde né? Hámaha aijja Suriya, aijja hóde Indonesia, baáror decót zagói. Baázi ulama ókkole hoódde toóu íbattú azzu táza legói, zibá hudud táke de íbar bútore zai faribóu mana nái. Masalan, inti Riyad, inti Jidda, Baha, Abha, masalan, íbaye hóranor, yaáni goromor októr mazé biya cádi goijjé. Allah íbaré fucá diyé, doulot diyé. Yíanti Abha zo, Taifot zo, thánda, ek háfta táiyore ailé honó mana nái. Tuáñlla yó kúci, bouwólla yó kúci. Hámaha modúr mac íba baáror decót zaiyóre hátta niki taasir ófan, iín gorón hoóde mana. Bútore faribá, mu muckila. Alhamdulillah, añárar bútore incáallah aijjó eddur no foóñse, lekin toóu uggúa addán foóñiccé de asé, zetaráttu thiañ óiye, thiañ loiyóre gúnzar, thiañr uore gúnzar, thiañ loi kélar. Lekin añára hodún miskin, añárar hálot eddin háile ar din háibolla nái. Añára hoóñtte shahr al asal goríbolla buli thaim íba faidde. Yían nam ódde bóle bedat. Shahr al asal ziyán niki maincé túaiyé, yían bedati nam bóle. Yían Rosúllar zobanot no accíl, sáhabar zobanot no accíl, tabiinor zobanot no accíl. Bos maincé diyé dé, yían loiyóre maincé shahr al asal, shahr al asal, yían buwái diyé, bekkúlune hoór. Índila hoóde munkarator bútotti, mukhalafator bútotti maiyafuainde zurbón haçi féla. Allar totti zurbón diyé dé hondila cúndor lage no? Itará ki goré, ín cúndor dei no fare. Sáf goríyoré, eñraiyóre, buza bilai dilla goríyoré melat zon. Sai sai zurbóngin haçi félaile ín hondila laibo, hoóde íba model, moda. Allar nobir mukhalafa, "La'anallahu an-namisa wal mutanammisa." Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde laánot, zetará índila zurbón iín, al-washima wal mustawshima, an-namisa wal mutanammisa, zibáye zurbón haçté, íbayó, zibáye haçi diyé íbayó, duní zonor uore laánot. Zetará niki aijja iínoré ki hoó, sijinot mare de mansi, mansi hoó de né, maiyafuainde yó mansi mare, melalla buli. Morotfuainde yó mare, morotfuainde beçain kualaibolla bóle, adalator mazé maribó, ítararé ki tulibó, bak. Íte guzori haindí maribar cót, sukór faní boóut giyé goi. Nofsóre azab diyoré, maincóre beça kualaibolla bóle. Índila átot mare, índila, hássatan bicí maincé andaijja gurfa zibá góle goi, íbar mazé bicí mare de. Kiyólla, honó ham horos nái, ki goríbo? 24 gónta gurfa íbar bútore. Íba ki sijin eri? Sijinottí neele de, ítara ín mariyóre neele de. Íte ehá beça óigiyoi de, gólibar cót beça nuaccíl de eriya. Mansi mari faijjér ar, íte mone mone beça óigiyoi de. Lekin yían mukhalafa de, laánot de, yían nosa. Baz maincé mari baade ín tulí félaibolla saádde, zindigi bór tulí nofaredde. Boóut baz manúic añáre aiccé de sual goijjé de, "Ya cék, añára endila goijjí, ín ya haçi félaito saádde, tulí félai saádde nofarir. Hámaká belót loi gussá ódde haçi féla foribó bóle. Au sam. Toi zaibói de." Ére mumkin boóut dhílla asé, hodún zagói de asé, hodún nozagói de asé. Izan yían íbaye maijjé ek hále, gom ói giyé, Allah hedayot diyé, yían buzái faribó né, loizai faribó né? Izan ya hodún maiyafuainde melat zabar cót zurbón ín sáf goríyoré eñra félar. Yíanor mazé ítarar uore laánot. Te maiyafuain ínoré hoódde Allaré dhoraiyó. Tuñí melat zaiba de ek sátolla buli, aijja tuñí zurbóngin haçiyoré, tuáñre zurbón loi zeddúr cúndor lager. Aró ki goré de ítara, zurbón ín haçi baade sinai hodún dibó de. Hala hajol asé, au boóut dhílla hajol hoilé de inde bicí niriccá cis. La, ín moónga cis asé aduwá tajmilor mazé. Mumkin íbaye dibó de ín 100 tikka. Allar ottú diyé de ín íbattú cúndor nolagedde. Ín haçi baade ar dhílla gorí dibó. Buza bilai ín ar dhílla ói zaibói. Ótfaiyó, ízan ín mana cis, ín kiyólla diyum añára? Índila nok, nok sailé, kiyór nok hoitám? Sogor, sogor mani siliri. Silottí na nok asé dé. Kiyólla raikké dé sile? Fúçai goríbolla no. Ítara cíyar goríbolla kussú dikké néki rastar mazé dháñ gorí noke mariyóre te há felaibó dé. Arnab dikké, gazal dikké, sogure uottí dikké, íbaye farisa tuadde háibolla wa. Gazalor udde mariyóre ekkuare hána gorí edduror mazé há cúru. Te aijja bake, sile, hauwaye, ín ene raké. Aijja añárar maiyafuainde, morotfuainde yó rakédde yá. Eddúr foóñiccé goi dé, morotfuainde nok ekka de akérottí rakíbo. Yián ki? Yián hoóde model. Au moda. Felan, hoiccafuainde yó rakér. Ze niki fitrar bútotti nok haçon, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Khamsun minal fitra." Ínti bútotti taklim al adafir, nok haçi felon. Aijja maiyafuainde nokóre eddúr dur lamba goré. Kiyólla goijjó dé tuñí melat zabar cót? Ín loiyóre maincóre sína hána goríba dé, bóñça maribá dé, hoijja dibolla? La, ére hodún boóut bazi ókkol dibou nokín. Ín ende no raké. íinor mazé manakir. Manakir dibou de íin hodún Islámi, hodún géir Islámi bóle. Islámi hodé íin de malec dile, essatolla, nok bicí lamba no, ende nokor mazé Islámi manakir di faribó mana no. Kiyólla baáz maiyafuainde guccá óibou de asé, córiyot yián dile edde no fúnibou. Ibáye hodé añáráre záfaiyé de, ibáye uraiyé de, yián fúnon edde hodé añárálla bála no óibou. Idan manakir íin Islámigín di faribá. Kiyólla hoóidde di faribá bóli, tuñí zehón nuáz foitto aibá, Islámi íin áte engóille mottor uçí zagói. Idan tuñí uzu banaibar cót manakir lofai lofai zodi óile tuáñr uzu sóiyi óiye. Lekin ar hodún géir Islámi asé, aijja diba de 10 din táai zaiboi. Tuñí zetodin fán uzu banaibá, tuáñr uzu sóiyi no óibo. Idan uzu sóiyi no óile nuáz sóiyi ór né? Nuáz no ór. Étolla manakir uún di no fariyum nokot. Ziín uçí no zagói. Ziín uçí zagói íin cúndorolla do, mú muckila. Maiyafuainde háñzibo, mazibo, faribó incáalla. Zeén sobga hoiyí, sobgar babotiyo hoiyí, do hala no diyó. Lekin boóut dhílla rongil di faribá. Idan yiáno mukhalafator bútotti ziín niki aijja nokóre lamba gorón, sawaan maiya ók, aijja morot ók. Índila hodún maiyafuainde bontolonát ókkol fine. Burká gósorot góli mottor kúli fala, idan íbaye bontolon loiyóre. Ulama ókkole bontolonor babote hoiyé de keén, hoóde iín ódode Garbotti aiccé de. Garb mani kaferotti aiccé de. Tóile age añárar maiyafuainde bontolon sinto, touwa nouzubillah. Idan ítara lamba fen finto de, zeén añára finilam índila. Ya hoóde añára tahaddur, takaddum, hoóde añára índila woktór mazé foóñicci goi de, bontolon fini sola foribó de. Uún faijoma hoóde íinoré halas sári félai íin. Híinoré tin talak. Íin ar nái halas. Íin añárar maa ókkole finibó de nuáz foribár cót. Hotá saiyó. Idan ya bontolon ziín finer. Iín hoóde mana. Índila gusur afrahor mazé, melar mazé finiyóre zon. Baáz ulama ókkole hoódde izzotolla fini faribó. Índila hoóde beçar muúntu fini faribó. Maa bafor muúntu no finibó. Kiyólla? Íbar beçar íbaye cúndor dahón yían íballa bóli motlub. Hócome ador goré fán, zóuje muhábbot goré fán. Híbaye baiththá baziyó fini faribó. Índila añçúr uore fini faribó, añçúr nise fini faribó, suloré boóut dhílla bazi gorí faribó, haçiyó faribó, maziyó faribó sulot, bekkúnun gorí faribó. Íbar zamalla yían jaiz, honikkáye no deké fán. Amma amfam maincór muúntu gorón, yían hoóde mana. Wa kásatan abiyata maiyafuainde índila bontolon finiyóre maincór muúntu zon yían munásib no. Wa kásatan índila zuwajator mazé. Aró índila bontolon ókkol finedde jins. Jins hoilé añárar fuainde buzér, ziín niki aib no goijjó, gaa guñça bekkúlla ki fúli fúliyóre dahá za. Yáni zebáye finibó íba thaitó, yar baade gaare hondila goríyore, tofsil goríyore dahá zar, yían hoóde munásib no. Finile fidfad, zibá niki, yáni fatoló no, yar baade gaa loi lakkaiyó no, sippaiyó no, yáni hóñc, dhañço. Íin finné de óile ídan gaare dahá no za, íba feenor dóilla ói giyé goi. Fini faribó mana nái. Zeén niki hodún asé, índila théngottúyo, macállah, ar zonor théng góli faribó ettottór. Amma hodún asé de, ítar théngottú honómottu bola zuri gólai diyé de yíanot. Ere thaith óite óite ziyán niki mazótti sustá asé, sustá edde mari nofarér. Ítan hodún betala onorá kéyal gorí soó. Íin meérbani gorí nofiníle bicí behétor bála. Sóafottún aró azab bári nofan. Yaáni kiyólla edún duk goríyoré gorá foredde, yían naformani óile cuçi don behétori bála. Índila melar mazé maiyafuainde suloré haçón beçaindór dóilla gorí, yíano hoóde manar bútotti. Baáz maiyafuainde sul haçe, mú muckila. Ulama ókkole jaiz diyé, hássatan zamalla sul haçi faribóu hoiyé. Tuñí haçiléyo hoóde tocobbuh nófan kafer loi. Índila hoóde beçain loi tocobbuh nófan. Keén? Mosálan, maiyafua íbaye sul haçi añárar dóilla gorí felaiyé. Añár dóilla nodóro, hoicca fuaindór dóilla. Hodún asé de noní? Hoicca fuainde zeén sul raikké, kessú mazíla goríyoré, cítaiyó maijjé, maiyafua íbaye bizzóbt ódede morotfuawar dóilla. Mumkin tuñí atikká beçárot hollawá dekíle morotfua buli hoibá. Hémmikka saále na mela bade, ótfa bade. Lekin uottíkalla matáwa dekíle mumkin morotfua. Kiyólla sul beçaindór dóilla gorí raikké de tolla. Yían mana. Índila kafere raké de, índila gorí rakóno mana. Sowán melat ók, aijja górot ók. Melar hotá kiyólla hoó zadde, aksar maincé melalla goré de uáin. Étolla buli índila gorón mana. Índila hoóde maiyafuainde etor kúcbu diyoré mela zon yíano mana. Toi keéngorí zaiyum? Mumkin tuñí índila melar bútore góliyoré kussú maribá de raitor bútore íba zaibói. Índila óile tuñí maro. Amma ya añárar maiyafuainde ki goré de, górot tilótiya etor íba mariyoré zadde. Íbaye garit uiththé de kúcbu, garit tila amiyoré gósurot gólodde kúcbu. Bekkúlla ze maiyafuawa rastar mazé neille maincé kúcbu faibolla, íbaye zena goijjé fán guná óibo. Rosulullaye hoódde, "فهي زانية، زانية، زانية." أيما امرأة استعطرت فخرجت, kúcbu lagaiyóre neille de óile, ya bazarot giyé, ya rastat giyé, ya honikka giyé, modorosat zabar códodda. Beçainde faiyé néki, íbaye zena goijjé fán, zena goijjé fán, zena goijjé fán. Só hottór hótora. Aijja añárar maiyafuainde ín báfer, gulí mar hodin. Etor cóntar mazé alatul ítarar fáñti. Age rakíto de ekkán fóni, ekkán aina gura goríyoré, ar uggúa hómra. Tinnán cisín zururiya. Ya boóut dhílla, cónta agor ín cúñço accíl de. Ya añárattí fuñzó giyé boóite. Éttottó cónta ókkol neille, duniyar cis bekkún loi fare fán. Nodikór ya móda neille de bóle, boc cónta lon. Ítarattí uggúa zeén añárar fuaindótti hodún modelát aiyé. Aijja endilla finíbo, hom mac baade ar dilla finíbo, hom mac, maiyafuaindótti ín asé. Tái tái cónta ókkol loibó de, ebbe átot nuaçe fán, ittíttirín. Tái tái loibó de mazila, tái tái, macállah, íbar fuadda golibó, cóntar mazé, etto cónta loibó, bazaror mazé íba loi fakkaibó de. Fuaire bóri loi de óile dawot no faiba tuñí. Íba ki hoóde model, cónta dhoón loi. Ídan cónta dhoón loi de óile, ére duniyar cis bekkún bóri no farer. E bekkúlum bórer diri, ér bútotti koloniya. Zibá néki koloniya mana, etor diyoré aijja rastat zon, au ítarar fáñti raké dedda, essá bade bade maribólla. Ídan hássatan yián zehón bicí mana, bekkúlunde mana, endila nogorón sa, endila etor kúcbu diya foillé yó zururotolla, yar baade néki maiyafuainde bilkúl nodon. Endila hoóde maiyafuainde jawalát ókkol lo, mela cóbar mazé jawal loi zaiyóre, uitariyé tulér, itariyé tulér bekkúlunore. Hálake eddúr hoói fari de, ya dorwane góilto no de jawal loiyóre. Mana gorí di kiyólla, endila boóut mocákil óiye. Aññí tuáñr melat aiccí, tuáñr melar zedún gorba aiccé bekkúnore tulí felaiyí, jawal loiyóre. Yar baade ín añár bafe dikér, añár báiye dikér, añár eganaye dikér, maincór hodún maiyafuain ókkol. Baden melat zadde ítara háñzi mázi zadde noó, honó burká finiyóre zadde noó. Ítan hondila fitna, iín uitará dekón, ítarar dilor mazé keén aibó falla, yar baade ítarar gór horé, yar baade ítara horé táke, bout lamba cura ói zargói. Ítan endila hodé jawwalat loiyóre maincór maiyafuaindóre notulón, noloizon, iín bilkúl mana, hátta fitna nofan, macakil nofan, ziín niki guná, iínottí basi tái farifan. Endila baáz melar mazé hodún dindar maincé cerit ókkol de, endila kitab ókkol de gura. Hodún maiyafuainde ki goré hobar né? Masar tole mala mare, tole gosoror kunot mala mare, uikká mala mare, añárattún kiyólla lager? Itará ar ham nái de goríbolla soóya. Añáráre melat udda hodé zalat de itará, ende zalat de zalat. En hoiyóre iínoré ihana goré. Iínoré félai de, rubbama iínor mazé Allar Kuran asé, ayat ókkol asé, endila hádis ókkol asé, tuñí no félai diyó, 10 zone nurer iínoré, ítan tuáñttú guná óibo né naki noóibo? Etólla bóli endila kessú di iínoré sóolo, hefazot goró, tuñí nofúnileyó, noloileyó, ar zonoré dibolla kucíc goró. Rubbama tuñí diyó, íbaye loiyóre fúinne, íbaye gom ói giyé goi de óile, tuáñr mizanor mazé iín sóab bekkúlun. Aijja mela cóbar mazé maincé dawot dibolla bóli kucíc goré, bála maincé. Ar hodúne de gana cerit ókkol de de, gana cerit iín báñgi felailé yíanor mazé sóab. Yían loiyóre báñgi don, ar íbaré mana gorón nodibolla. Lekin maincé yá dito saá de dé kutayyib, hodún kagos de, ére leká asé Rosúllar hádis, ére leká asé ayat ókkol, ki hoódde, ó maiyafuain, tuáñra forda goijjó, yar baade niki endila gana nofúinno, nosíha ókkol, aijja baáz maiyafuainde iín dei nofaré. Kiyólla? Maincór bútore gomó asé, hórafó asé. Te uitará dedde edda ki niyot loiyóre manúic gom óibolla, hedayot faibolla. Aijja iín ókkol loiyóre añára ikká ikká félai don, théngor tole don, uron, honsarar mazé, gumamor mazé félai don, yían bilkúl najaiz. Iínottí bekkúlune basi tákiyum. Endila baáz maincé zehón niki bou loiyóre, dula loiyóre gurufar mazé gólibo, hoóde alhamdu foribó bóle, qiraat al Fatiha. Incálla añárar jamaator bútore nái, iín ar hodún koumor bútore asé. Iín bedátor bútottí. Asóle tuñí zeén niki gurufar mazé bou loiyóre dula loi gólile goi, nana nani góle, nana nogóille nani góle, bous góle, diyor góle. Iínor mazé lamba hotá asé, ma adri fi waqt fi sharit. Íbaré ki hoóde? Zibá niki aijja biyár din gurufar mazé zabar cót hámaha hoóde bouzottí za foribó. Bouze bóle diní zonoré milai dibou de, diní zonoré taarruf gorí dibou de. Hál iín Islamor bútottí, jaizor bútottí, bilkúl manar bútottí. Hámaha bouzottí góla noforibó. Bouzottí ére taarruf gorí diya noforibó. Baáz melar mazé endila wakiya ókkol óiye. Hálake asólor mazé bouzor loi maton udda najaiz. Bouzor loi maton haram. Aijja keéngorí tuñí Lailatud Dukhla háçailor mazé tuáñr bouzore fáñti gólon, yían bilkúl manar bútottí. Endila mukhalafator bútottí aró cércaf ukkada dibou de bóle dóla, hoóde bouwótti cóitto asé né naki nái saibólla. Iín baáz maincé goré, añárar bútore noó, boóut koum ókkolótti fúinni ítarar bútore edde asé. Ebbe Arbir bútore asé, Pakistanir bútore asé, boóut jamaator bútore asé. ziín ki elóm nái, jahel, ítarattú. Alhamdulillah, añárar zobana ibár mazé nái, nofúnir, nodekír. Lekin onorá hoói faró de age accíl. Hoóde ekkán hoor dibou, yar baade hoóde cóitto asé né nái, cóitto notáile bóle sári felaibólla. Zindigi ehón báñgi felaibólla. Eddúr edde añárar uggúa ustaz óde de, keén ustaz, añár fáñti fonná fora de modorasát. Baáre bóle ítarar hodún jamat, baáre tíai táibo bóle maa baf, uitarare golai dibou. Cóitto faiyé né náki nófa? Hottór mukálafa só. Manúic íbaye bóle monot uçédde fúañijja manúic añárar. Cóitto nófa, ki goijjé hoói faró né? Oñlore engorí belót loi haçiyoré hoor yíanor mazé loo bórai diyé háñde. Toi baade maa baf dorozat tíyaré de, maa baforé daháiye. Toi maa bafe buz faiyér ar. Kiyólla iín? Hál Allaye hoiyé dé, Rosúle hoiyé dé iín, iín añárar jamaátot nái. Ídan baáz jamaátor mazé añárattún aró ammúk lage dé cis ókkol asé. Añárattú de nani fusár loibó, dadiye fusár loibó, tui de háilla gíli keén faiyós, keén nofaiyós, boóut tuaibó. Te gom laiggé dé óile ói hoibó, tóile noó buli hoibó, noó lage dé óile. Te mocákil cúru ói zagói dé ekkuare sárasari. Aijja iín alhamdulillah fúrai giyé goi, hótom ói giyé goi, nái. Lekin uún aijjó fán asé, ze bóu zuaní ki diyoror fáñti góle, yián bilkúl mana. Hátta nana nani gólile yó nani kiyólla mati faribó dé tólla jaiz. Íbar nani ók, dular nani ók, dini zonolla mati faribó. Etólla buli nani gólile mú muckila, dadi gólile mú muckila, kiyólla mati faribó dé tólla. Sirif íba bóiyoré, yaáni kussú milai dibolla, hotábattára nosiyot diyoré íbar iín íba zaibói. Amma bóu ze téntenaibó dé, bóu ze góliyoré boóut bazi ókkol daháibou goríbou. Ízan yían ende maton nazaiz, ére kiyólla aññí aijja bóu zoré loizaiyúm, añáre rasta dahá dibolla, au niki hotá hodún nozaní din cíka dibolla. Bilkúl golot. Hádisor mazé aiccé dé, innu miya bibi zehón niki foóila rait dol óibo, kualottí át gan diyóre dua forón. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. Dua íba aiccé dé, zeén niki Rosúl sallallahu aláihi wasallame dua íba cíkai diyé añáráre, hátta niki garí kinibar cót, uñth kinibar cót udda, hoóde kualottí dóriyoré dua íba forón. Yá bóu, endila górot ainní dé óile, hoóde dua íba forón, yían sunnotor bútottí, yían goríyum. Yár baade hoóde kualottí dóri dua foribá. Yár baade diní zone uzu banaiyóre nuás foribó. Íba imam óibo, bibi fisótti mamum óibo. Di rakát nuás foron, yiáno sunnot. Sunnot, uzu banai aibói, uzu no bana dile bouwore hoibó de uzu banagói. Uzu banaiyóre aiyóre diní zone nuás foribó, ibá imam óibo, ibá mamum. Nuás fori baade dua goríbo, اللهم بارك لي في أهلي وبارك أهلي في. Yaáni borkot dibolla ítarare Allaye zindigigán cúndor gorí óibolla, ador muhábbot, ulfot, iín bekkúlun óibolla buli Allattí magibo. Yían óilde sunnot. Arkán óilde sunnotor bútottí miçá cis, yá doi, yá niki asir, yá halib, doi hoilé lobon. Rosul sallallahu alaihi wasallam endila cádi goijjé, Aicáre cádi goríbar cót lobon loiyóre giyé. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame nize baze háiye, yar baade Aicáre diyé. Aicáye háiyore Rosullare diyé, radiyallahu anha. Ízan yíano sunnotor bútottí. Foóila rait zaile endila thánda, endila asir, Endilla hoóde lobon, au halib. Halib adde lobon bicí fosón asirottún aró. Íin loi zaibou, yar baade niki raitor mazé, foóila raitor mazé dua durud fori baade ezzonoré ezzone hábai dibou, hátta ador bicí ófan. Yade añára ki gorí diín? Malec, maf gorí diyó. Gúrfat noó, íin gorí de. Íin gorí de zaffar mazé. Zaffa maní ki? Bicí laffa. Hodún manossa banai dewa, e manossar uore bou loiyóre uçíyum, yar baade añár muntí 100 maiyafua, yar baade aññí cóf hondilla manaicí sokkol. Íin gorón gúrfar bútore tuñí loi baloiyóre goríba de, au tuáñr dadi nani goillé íte a goríba de. Aijja 1 lak maincór muntí asir uggúa loi maiyafua íbaré aññí honódin no dekí. Foóila din edún maincór muntí añáre íbaye asir hábai don, aññí íbaré hábai din. Íin kissú córiyotor bútottí noó. Híin ekala, aijja edún maincór muntí, billa maiyafuattí córom no laibo tuáñra, yade hálas córom báñgi giyé goi. Maiyafuaré lile dhuk dhuk hábala, morotfuaré lile dhuk dhuk hábala, akérottí sailé asir ek fúça nái. Fúra félaiye, kúciye bokkulún hótom gorí félaiye. Agor íin hon hálot, yar íin hon hálot. Íin de bos ittirin ittirin, takriban, yattín aró bicí cis ókkol asé. Aññí hoóidde íin de mumkin hom. Taiyib, idan iíno, yáni, manar bútottí. Nogorón saindila, edún maincór muntí, bouwore tulíyore, edún maiyafuaindór muntí, dula uçón, manossar mazé. Yián bicí manar bútottí. Allah subhanahu wa taala bekkúlunore fúinni de yían mozin amol goríbolla toufik douk. Allah subhanahu wa taala bekkúlunore gunáttí basók. Zedún munkar asé, iínottí Allah subhanahu wa taala añáráre hefazot gorók. E hotágin hoówa giyé de edda, honó tec maribolla noó, honíkkare aijja en hoibolla yó noó, dilor mazé duk faibolla yó noó, sirif nosíha liwajhillah. Hodún ircad ókkol, nosíha ókkol, yáni bekkúlunolla buli, hátta niki yían mozin amol goríbolla, ze añára gunár mazé mubtala, yíanottí Allah subhanahu wa taala añáráre sóole fán, base fán, Allah subhanahu wa taala bekkúlunore házir óiye de yíanor mazé jaza hér douk. Allah subhanahu wa taala añárar guná maf gorók, añárar maa bafor guná maf gorók. Allah subhanahu wa taala añára bekkúlunore jannot nosib formok. اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم وفقنا لطاعتك ومرضاتك. اللهم اهدنا واهد أولادنا وبناتنا ونساءنا واهد شباب المسلمين ونساء المسلمين وفتيات المسلمين وشيبان المسلمين يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا عليم علمنا. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا. اللهم يا ستير استرنا. اللهم يا منان امنن علينا. اللهم يا تواب تب علينا. اللهم يا رزاق ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم يا عليم علمنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.